Niin. Se on niin ilus. Sega! Keskyn niin ilus, ei tässä tee. Oled sa mõelnud, kuidas sünnivad kõik need ilusad veebilehed, mida sa iga päev vaatad? Miks mõni nupp on siin, mitte mõnes teises kohas? Miks nupud on just sellise kujuga? Kõige sellega tegelevad veebidisainerid, kelle ülesandeks ongi luua rakenduste ja veebilehtede visuaalne pool ehk väljanägemine. See ei tähenda aga ainult ilu, vaid eelkõige seda, et rakendust oleks mugav ja loogiline kasutada. Mina olen Helis ja töötan Helmeses veebidisainerina. Veebidisaineri töö on IT-maailmas kõige rohkem käega katsutavam, sest et tavakasutaja ei näe koode ega analüütiku tööd, aga ta näeb reaalselt disaini. Disaini standardprotsess on selline, et algul me uurime, kas seda lahendust on üldse vaja. Seejärel, kui me oleme saanud jaatava vastuse, hakkame seda disainima ning sellele omakorda järgneb uus voor, kus me testime tehtud disaine. Kui need disainid sobivad nii kliendile kui ka kasutajale, siis liiguvad need disainid arendusse. Enne kui disainerid hakkavad visuaalselt väga detailseks minema, teevad nad paperile või digitaalselt potentsiaalsed näited veebilehest. Need näited ei pruugi olla visuaalselt kõige ilusamad, aga nendega on väga lihtne katsetada kasutajate peal, kas see komponent asub õiges kohas. Veebidisainerina on minu kõige olulisemaks vahendiks programm nimega Figma. Figma on tasuta ning absoluutselt kõik, kellel on selle eriala vastu huvi, saavad seda kasutada. Disaini ülesanded võivad olla väga erinevad. Need võivad kesta tund kuni mitu nädalat ning projektid ise võivad olla samamoodi, kas siis kuu või mitu aastat. Disaineri amet nõuab palju suhtlust, sellepärast, et me suhtleme nii arendajate, testijate, klientide kui ka projektijuhtidega. Kui ma koolis käisin, arvasin tihti peale, et selleks, et olla disainer, peab sul olema väga tugevad kunstialased teadmised. Päriselu on tõestanud vastupidist ning selleks, et olla disainer, ei pea olema kunstnik. Kõige olulisem isikuomadus on disaini töö puhul empaatia. Selleks, et luua head disaini, sa pead mõistma kasutajat, kes seda kasutab. Tihti peale, kui oli vaja põhikoolis või gümnaasiumis luua slaidishowsi, olin mina see, kes kulutas kõige rohkem aega disainile ning sisu jäi vahepeal tahaplaanile. Erinevaid kursusi proovides sain aru, et disain on enamat kui visuaali loomine ning seejärel tahtsin selle kohta rohkem teada saada.